Algjörir vinir, ef svo mætti segja. Við verðum að segja pabba frá þessu. Má ég gefa þér gott ráð, herra Jóhannes Kjarval? Ég þigg gjarnan góð ráð og gef þú strax næsta manni. Hann var ekki alltaf eins stendur. Nei. Og það má kannski segja að hattarnir hafi svona verið hans aðalsmerki. Hann var yfirleitt með einhvers konar höfuðfat. Það er nú ekki ráð að fara að mála mig, auma húsfreyju. Fegurð náttúrunnar er mitt viðfangsefni. Þú ert búinn að sofa í allan dag, kæri vinur. Þetta er loðað, skal lóðum sér að, þetta er eðalbátur, æðisluðubátur.